Пӗлӳ авторсем – хальхи сӑвӑ тата юрӑ ӑстисене пӗр тӗвве пухакан пултарулӑх лапамӗ. Унта ҫӗнтерекенсем Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗсемпе пӗр сцена ҫине тухаҫҫӗ, вӗсен хайлавӗсемпе электронлӑ тата пичет пуххисем хатӗрлеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пӗчӗк кимӗсене тимлекен патшалӑх инспекцийӗн центрӗн аслӑ инспекторӗ Сергей Аршинов та кӑҫал унта хутшӑннӑ. Ӑнӑҫлӑ, вӑл ҫӗнтерӳҫӗсен йышне лекнӗ. Я к лестнице и вверх, спешу, быстрей, молюсь, чтоб не свалило в доме крышу. Хватаю эту девочку скорей. Смотрю в окно и друга Витьку вижу. Он в комнате с пожарным топором, как может, пламя жаркое сбивает. Уже пропитан едким дымом дом, но к девочке огонь не подпускает. Я девочку в охапку пулей вниз на землю встал. И крик у Витьки слышу. Сначала рухнул старенький карниз, и сразу следом обвалилась крыша. Ку «Чӑн-чӑн каччӑ» сӑвӑ сыпӑкӗ. Хайлавра ҫулӑмпа кӗрешекенсем ҫинчен сӑмах пырать. Ҫак чуна хумхантаракан йӗркесемпе Сергей Аршинов «Пӗлӳ. Авторсем» арт-лабораторинче хутшӑннӑ та. Унта пурӗ 89 регионтан 700 ӗҫ тӑратнӑ. Хӑйне майлӑ тупӑшура тӳресем 12 ҫынна патриотла юрӑ пайӗнче суйласа илнӗ, пиллӗкӗшӗ вара сӑвӑ калассинче палӑрнӑ. Сергей Аршинов та ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче. Савӑнӑҫ кунпа кӑна вӗҫленмен. Раҫҫейри 13 регионти, вӑл шутра Крым Республикипе Донецк Халӑх Республики те ҫӗнтерӳҫӗ сӑмах ӑстисемпе тата юрӑҫсемпе Мускаври халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче 57-мӗш павильонра сцена ҫине тухнӑ. Вӗсене Олег Газманов, Игорь Матвиенко, Денис Майданов тата ытти паллӑ ҫынсем хавхалантарнӑ. Алина Сусметова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.